Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kami membagikan tutorial cara menambahkan SSD pada laptop. Nah, ini yang kita gunakan sebagai contoh laptop Lenovo ThinkPad X250. Tahap pertama kita buka dulu casingnya. Setelah baterai dilepas, kita buka casingnya. Nah, letak dari SSD yang tambahan. SSD ini tipenya adalah M.2. Nah, ini SSD-nya. Kita sudah paskan. Untuk ukuran SSD-nya ini adalah yang 2242. Cukup mudah teman-teman, dipotong sesuai dengan ukuran tempat SSD-nya. Hati-hati, jangan dipaksa, perlahan saja. Nah, seperti ini, mudah sekali. Setelah terpasang dengan benar, kita kencangkan dengan baut. Selesai, kita pasang kembali casingnya. Kita pasang kembali baterainya. Kita hidupkan. Kita akan masuk ke mode BIOS dulu teman-teman, untuk memastikan bahwa SSD sudah terbaca oleh sistemnya. Nah, ini kita ke boot, urutan bootnya. Nah, kita dekatkan. Ini Midas Force SSD 256GB. Jadi dia dibawa dari SSD yang utama atau SSD atau hard disk yang sudah ada bawaannya. Setelah login Windows, kita cek di file export Windows file export ya, My PC, dan belum terbaca teman-teman. Nggak usah panik, tenang aja. Sekarang kita menuju ke disk partisi ya. Klik aja di pencarian Windows partition gitu. Jadi ketika SSD baru tidak terbaca, tidak usah panik teman-teman. Kita tunggu dulu sampai selesai loading. Nah, ini akan muncul pilihan SSD yang baru tadi terbaca. Nah, kita akan diberi pilihan untuk format GPT dan MBR. Di sini kita pilih yang GPT. Klik OK. Otomatis yang statusnya unlocated sudah berubah. Sekarang kita new volume. Nah,
ikuti aja langkah-langkahnya. Oke, yes, no, nggak ada ya teman-teman. Yes saja. Yang sebelumnya unlocated sudah berubah jadi biru. Nah, ini sudah muncul SSD yang baru. Kemudian kita cek lagi, klik kanan di SSD-nya, properties. Nah, untuk memastikan kapasitasnya. Ini kita tes kecepatannya dengan software Crystaldisk Master. Terima kasih, semoga membantu.